jẹ̀bà tí kò lẹ́ran lọ́jọ́ òní ẹ̀gbọ́n. Èyí kì í ṣe bànújẹ́ fún mi, ọjọ́ òní bá tilẹ̀ korò, ọjọ́ ọ̀la mi á dára. Kò tí ì tán fún ẹ o, àní kò tí ì tán fún ẹsẹ̀, àánú ṣì wà fún ọ. Bí àánú bá lè wá Jósẹ́fù rí látinú ọgbà ẹ̀wọ̀n, bí àánú bá lè wá Ẹ́sítà rí látinú àhámọ́, bí àánú bá lè wá Òbòdéódómù ará Gátì rí nínú igbó, mo gbàdúrà fún ìwọ kan tó ṣàmì, àánú Ọlọ́run yóò wá ọ rí lówùúrọ̀ yìí. Mo kéde sínú ayé rẹ lónìí tí í ṣe ọjọ́ 12 oṣù kọkànlá ọdún 2024. Mo gbàdúrà àánú máa wá ayé rẹ rí o. Gbogbo bí o bá fi ẹsẹ̀ rẹ lé, gbogbo wọn bá dáwọ́ rẹ lé, wàá rí àánú gbà. Mo gbàdúrà fún ọ lórúkọ Jésù, àánú wá ọ rí.